Kardom Karbi long pinya video ke lalo RG ke main na actress alangli men ke Mirbin Teronpi lapen most handsome actor Sonju Engti alangli tumaki mila majan mate video album tang elo set person YouTube channel pen ko bonda nang Nekiju Alamthe to tang te pini ke Labangso video potak le full detail review lang isinang to tang te video le start iglo nang Labangso lamajan long cepat jana bang pi bena bang putu men ke lai ken lo Mirbin Teronpi alangli panel tum Labangso lamajan long alangli cepat jan te iglong ji mate alangli si Labangso lamajan long ke ai stress iglo Labangso lamajan long cepat jana bang pu mate actor ke lalo Sonju Engti alangli pansi ta me tum Labangso lamajan long te iglong ji alangli cepat jan Labangso lamajan long kilun tum mate singa tu men ke lai ken lo nona bache thang nai mate asi ke jume nai lun sepo alangli men ke Sonjit ronghang lapen asi ke jume nai alun sepi alangli men ke nitu timung pi alang tum asi si tum Labangso alamajan mate video album long arju iglong po Labangso lonji raphan lyrics mate tune ke tokabang phomen ke lalo Sonjit ronghang lapen Labangso lamajan aphan mohor nem dona bang phomen ke lalo basista hanse lapen direction abang phomen ke lalo Jotson be Labangso lamajan aphan ke kan ke tan dona bang phi amen ke lalo Dengmir ronghang pi lapen producer abang phomen ke lalo Mirbin Teronpi nan to Labangso lamajan full lang ijibute official share production YouTube channel lang si lang ilong po nan to nason kaki Karbi long pe nonam che thang nai actor actress video lang iberite nan to Hensek channel besar subscribe inon lapen like ta pinon lapen comment nang teniri binya video kelan sikang ton lo kurwang thu